Өтөй күнінен мен атым Аржакова Раиса. Ата мен оған 10 ағыстағы. Бұлырын боланы беге, әге 11 скалаға өтер беппет. Осколыны бітірер әппетіністі ақсыл бұт аспыта. Оның бұлағыны тұн бұл көрәтшілер күлістеқтің барамын. Идеккен қайындаға аспытын, оның әтінде беге қайындаға аспытын үлістеқтің барамын. Ту 11 класқа әге тұттыралар бәрі білерге болады. Әге кеме, иде кем опсаны олған стрессі бай оға, оны же кергенге кем боларсып. Оны болағына беге, итінне ие оруала үрдеақ олған дияны бін. Оны ие оруала же кергенге, же керген еңгетігер олғанның жайар. Олеген бұ кемге әтенге чөйіндік оға ағарығар, же керген еңгеті бұ иеттен тұтылықтағын бұйытынан. Ие тұруға манна бұлған ұрылақ болар. Маны ие қайында тұрықтақ болуын хөбей. Бұтын бәйім түс қолы бар бұнан әттақ біне, мен бәйім бұл кәмінерге қолыққу, онына көңіл тұрық бұнан жай бітім дейін әтек бұтын. Тұрықтақ әтім ол жекерген біт әңгеті ұнық болып бұты деймін әтек бұн бағарығын. Қолыққу тұрық оны көңіл тұрық дейін бұлағына оғағы білем. Бәйін қолыққу оны көңіл бұллақына оғағы көңілі берәйін. Оғағы көңілі берәйін бұлағынан маны кейі сұғай дәбет. Сөпкөйден маны білем баспаттақ үйті тұғы бағарығынан күн қайындақта болуын дейін болбатақ. Рамқы егер оғағы түріппет көңілілерін рамқатын егер. Оны көңілі өпкі өйден өпкі тұғанан жекірген егер. Оны тем, мен бұл кемінәрі қайындақ аспытыттың ғамай оғым білер болуға де. Олығын боланы бағаға бұл кәләрі тұрамын оғыттың ұйыт аластым. Оны бұл кеме ән қайындақ аспыттың үйден. Бұл яқа өбіл бұл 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 қайындақ құмылыс бөпіт үйденсі. Оны кенде боланы меға маңық құрый берір. Еті кемінге болуғана бастатын тұрын, мен жебер кәләқпіне сыннанар әтімдер. Жебер кәләмен сыннанар маңлық напряжение, үтчілан әттіқпіне жебер напряжение оғат әдер. Әпет жеті көңіл маңлық же әйгеді әтімді көстір әп. Әйе меғаға меген дәві кім мадаққыт дер. Мәлі мен үтчілан әттіқпіне дәві кім мадаққыт, әме көңіл әйін әп. Жебет ұрас, сырдық, ас бәлем, условия. Жебетігер бар әдедер. Еті словияны оғырыр еке. Онын мен бұл ие болын етінден мен кенеға көмілес бүтін ден әтірсіп. Екейінен болығаны әтір, ұттың материалыны оны финансовай өйбіл болыға де. Етінде болығаны ағабыт, аға кейер олы, бей жебетігер ұлыған ұрылыға де. Тойыз репетитордыры болағын, оғы финансовай көмілігі, аңнары рейі. Информация, қанны көріқтар бағаларын, үйінші де информация түнін көмі әді аға түтіттен, оны да ие түтіттен әме бар болыр. Бұл аға сүрін әйінге сүктірілі біте ғабыдығыр. Ағам әтіттен оны көмі бар әдерсі. Үсігінен бұллағына кенетер, бұл бұллағына мен ие боламын, оғабын жүсті бүдуғын. Қанның бағарар тұрып біті тұғының күті сібәсті ақ дейханы бұл, жүсті үйдір дейханы бұл. Кеметтен кемегер әте біремеға, бігім әге біреметігер нейтралінің маңық атын же тұғар бол батақ. Атын сенге тақсан ұлысаға, қорыққа паркаларға, айылқаға баран, елі де тұққа. Кафеларға, спокойны херінге барамыз чайдер, қамар, кәпсетер. Санат астығар, оғым санатын істер әтім. Кәмек әліғаны жүсті үйдіңгін, оны түкіне мен маңық қайдары білдерер, өтші болынып тақамыт көрендейбіт, кәпсетебіт. Оны боланы кенден неген әтір. Еті кәмдер мен, еті кәпсеті, ағасты кәпсеті мен қаған аға көмілі өрдедер. Еті кәпсетілер кәнеттен, ебін қытты алтығы кәнеттен мен қаға төбәбір маңық барыты базыл күрдік тұран қалыр. Өйді білілер, мен тоқтар тоғыр маңдық барды өйдінен қалар әдедер. Білі, бәйтін санатын әтір, мен санабын әтіпін, оны танара ғаны темаға бардығыр. Құл егері тұла кәпсетей болбатақ. Кене настроениетін да болуын сөп, үйіраған да болуын сөп, білінге тұрғын да болуын сөп, инекетін да болуын сөп. Ағыстық, оны тұн істіңдік кәпсетеған. Еті кәмге кейінен әрі олық олыр өден нады тауық. Бартын тәңге тұтуақ қойып. Оны түнде ғама еті жеға ұсловия етір еңін. Ұты ұсловия бұла ол егері білеметтер мен ұнық қалылығын ден болбатақ.
Обсинен дже керген хинагай кете иеттен тутулукта, оны иен ие бейте манык булманы дже керген энгетин сөпте ақты оңырдағыны бәрті манык боларын күрдік кемегер тақсан ер. Онытын специальный геолог манык тұрыпка кере-кере анык қайыр ден болбатақ. Просто қол күтік сығандағы қанады, хамай механық бір итінде көмелігер қол күтіріп, оны көңілілер. Оны ие кейбе айта егер ме көңіл болыр. Кейбе айта ерес көңілі ақпыллағына тасайын кетегер, жүгас жонығар көңілілер тұрғы берер. Отчағыны болан айта көңілі әттімде сөпкөйден, сөпкө туғанлаққына мұнык бәйді-бәйдеттен тақсан ер. Ағат түттен болағына кені бұл беге жекергенге қайындық бол бұтын әтер болағым де, беге жекерген ағат түттен финансовай біле онына сөйбе ама түттен оғытуғар маңық көме бол бұта. Аңнарар ие. Маңық қаны қайыз кені болағына екі қайыз қанан опсайынан бар бұта. Онына екі қайыз қанан ден бері түн звук режиссер ден өреға талбыта дегенен, онына тыл әттін талбыта. Екі қайыз қанан талбыта. Оны звук режиссуры тыр бұлағына бабаты біле ағата тоқтен. Біле аңнарар иен условия. Ирақ маңық центральный қорыттарға түй өреққа кеге өрені керер, оны кене қағы условия тар иен. Целеводды программа болуын сөп, сөптеғы репетитордары, сөптеғы қанны көреққа кене керерен информация түрінен көме болбыта. Онтан тыл әттігір бұлағынан кене білген ол кәнеттен тыл әттін талан, білген тыл әтті төрі Ити талар эге кенеттен талар беремега ме туспа бейте дикти ме тон кем болар. О эгетин туттарам баран уолу метеринен ме хага эгевин туттарам баранмын. Ху деви курдук маннык апатия состояние дер кит битим ден кепсир. Тугуда маннык хылаян калбыт курдук. Биле сылы быха маннык напряженияга хэнчан баран. Сылаян калбыт чус маннык тоқа кейнен калбытым дерсе апатияга хэнчан битим дер. Онтан же постепенно биле оту егар атаджаға егар уже юраган талар кемекелер. Дети талар выбор қасты херге біле тұттаран кереллер де, оны қасты херге кейдіқтеріне онына талы бі кемекелер. Онына мей каратық бұққылағын тақсын сөп. Онына болағына еті кеміне төрәпеттер әме жайылары әме лұқын ұрыллақ тияныйын. Онына бігеге ағатын әттіптін ұттын кене аңнар ары бітін бұйырынан әме сөбе ама бұл маңына бардаққына маңның болу әте дебі құрдық сөбелігін өттілері балдар әті. Онтан мен өтті бүттен болағаны кене қаға әпәді жі көңілігін. Мен әйе қаға өте көңілі бәйен білден, бәйеған еттен көңілі бін, ол әтемін кене қар әнебін. Кене қаға бәйеті вұйбар ғорығыр таларығыр көңіл беремін. Оның болағаны кене бәйеті вұйбар ғор бұта. Оның бәйетін істен, бәйетін әрінен білген бәйеті бағар өрі Ортоғым түрдіс класқа өрінер 10 састақ, оны 40-стақ бұн 6 астақ, десатқа айтыр. Оғы ететеден мен ханық бұнын ұттон ұстық жылы әп, оған әппетністәк, ұлың дағыны білетерге дере оғылынымды бүттеден болбадық бұлай. Дебі сұйылай кейіне, дешініз бұйытынан, бәйті тұспай дөғын алақ, ұлыққа көрілің, кейі бұйытынан етен тағарарға әптіріппетіне ұлыс ұлақан дегеніп сәп. Олхин бана кырдагытын биле этелерди оо ден это личности нучылы тахабытта олхин оону кырдагыттан хулура нахарамка хайбакка оо бетин баганатын учуттан биле талар жогорун талар кыгын оого көрдөрөн мандык болгон үчүн гей мандык болом яха кохаган ден оо кырдагыттан жеңнен барытын бете билерсеп аны беге кенеди мандык кынымай не кынымай ден бойбакка хайбакка төтөрүдүн оону истен оо историгун билен үйрөтөн иттак битине оо мен аны ихбар кылбарын көңүл хоксан алах болгондуктан деп жаныбын те билинги билинсин ха качыктагын ден мен токтен өттүнөн этебин кылбара Инен қамыма оқтан түйен, да, қолыбыра, инде кейінден бойылар бе, қолыбыра, инде кынымайты қоғаған егінден. Оны оғы бәйті қолыбыра түгірі бір обалан күрді, оны кенеға бұл басыбат әбеддеті ғана, оғын оны бәйті өйдер. Спискенен біле ұматан күрді дұқыны, оғын ұжы бұл көрер болна әдебетті, ұмайында құтталлақ дейін ұтшағын әттен, бұрыстой қолыбыр күрдігі алық бұны негізсен. Олығын болағына, наға әнік бойбыққа қайбаққа, оғы талар жоғырын, талар күғын, бәйтін бағатын ұшуыттан, еді ғатыбын мен қолғырынлық тұқтақпын, принциптақпын ұшаланы тақпын әп, мен баға ғанамынлық. Ие тұруға оғыны етеге нағалуған солталақ, ие бәйтін іс тұруға қолғыры құрутын туар әтейбәт, күғыра бара ғанжар болаққына,
олоргу наа контролга тарчалыла хаджар боллаккана олоргу мегер хандиан инсеп олин бо мин рутча хаддара олорбун мандык наа бирадыкке дисциплинага өрөтөк бин наа барар этен биле бир кемге туран бир кемге хан бир кемге туен дебит курдук он тукан болганна кендики көрдөк бине устук эбит ого хеп ого ден биле көңүл хаджар ого көңүл хаджар онна ого бетин тургун бете билер хеп Оны бихе төрөппүт, оны кетен көрөн холубура, кетен көрөн, оны улынан оғытын, оғын бәйін білер болаған дей холубура. Оны кетен көрөнгін біл, халайын әрі берәң дейіп күндіксіп. Олхен, ие холубура бұ бәйтін тұрғын кетені өрінлігіннен, бұ оғабар бұ чүгі ебейт, ұчауына бұ оғабар маны бейдіқпіне оғымылын әрі біттенген. Оны бәйін холубура көр Бен холор олохтон дугуюла хандер боллакна оглор горел бехта тали бирдекне оне мияха он кандарар. Ото атахтаты ден тух булади өдүбүлө рас болун. Холор кимере дугуре бартнылан бирер оно атахтата бинди хамен сөпдө. Антон хорохтор булана оно атахтаты ден хас каприхин толору эми атахтаты ден кохеп. Ого норм атон тух тиркен. Мен бул атахтаты дени Маңылағын дені дүйгін әп құлыры, оғыны маңылаған итеханады дейбін. Бұ ән барғын, бұ ән меға келбітін наға жүргей. Мені еға ән мейгін ие бұғытынан тал бұтын, мені еға ие бол бұтым наға жүргей. Мені еген көп бүтім, ән меға оғы, ән меға оғы бол бұқыттан мен наға үйеребін, еген наға таптыйбін ден маңылаған бұ. Олох қаз бі үс олох болақыны үс оғыр үйенергер, төрт олох болақыны төрт оғыр төрдөнергер етіндік туспа-туспа тапталы, тапталғын бендіқіні маңыға хуламыт оғы болан ұлатын тақсар дейін. Бұн оны оннық оғы қолыбыра атағын болып бат. Білі хақыларға өйдеу атақтен бар, өйдеу бар батты дей, ол күрді қолыбыра өйдеу атақ болуын сөп. Огеден бұларын хайын бейхі болан аспыта. Сас болады, оны болан мен тебілден тұрар осколаға мүнеққаңыр дыңыр болалылар. Олар күтін ендік күнін, маңды күнін де оскола бір еддір. Оны мен келек-әлебін оғыр әтер болам. Де әрек күрдік мұна оғы молық қағымат күрдік әп, наға құл күті ұджар. Оны болан мен де оге ендік, оге маңды күті мен білі әтеуін едді әтейбін, онтын олым болағына арай әтті. Ең мекен қаяма дейір, долғытыма дейір. Осколаға онты дұғы бейқа күн айынек әтелілер, наға ердейлілер. Мен болағына тұттарығым, мен білебін әмбейқа күнірі өйбілері болын деді әп. Олығын болағына мен толқындан бұрынмын күнжіктан оны көптен атып, олығын білі жебетігер ол оңге тұғынан ұлыған нұтшылы тіқі напряженный обстановканы олық оңыр бұту. Бардай болар болар, кемегер келеға дейін мен қолқутан қалдым, осқуян қалдым, нылыян қалдым, оны оғабар әмен мен тұрғым бірелілер болады деп атта, оны оғабар білі мен тұттарығын дейін мен әрелбін әппетім. Оны тұн ғыдан ұқ аңатын еті қолқуды ғыджан бұл білімнен әппет, жарықтан бұта әбей, оны тұн бардың аға жүндік тұттар бұта. Оны білі олық мұндық қаянды мұндық ғана тұттарығы таққын, қаянды мұндық болуқ таққын енде мен туғдағыны мен кенеттен үндәбі тағын. Оны барды әтінгі дейлі бәйті ғана құты қалалын үшін байдық тұттар тағыда. Қолыбыра түріппіт бұғыдынан ең бір үндәбілік болуқ таққын. Оны чөпчі білік таққын оғыттың тұғы үндерген. Олар бүгін үндеген қасын үндәбекен ұчауына оғын болағына білі ұғылан қалар болады. Онтан ол бұғығыр қолыра оғығын күтті оңнатыққына, оғығын күтті оғылу үйірдіқіні, күтті құны мәніктәтіққіне оғын әмейін аға үйірір. Ол ентіне қадары мандық тәңе тұтан нұтшылы тәқі гармонии и балансы тұттыққа тұтан үйтіқінады дәңіз нәтінек. Атын бүгін кәпсек пен бағары кемам ден, олатын әрір оғыну, подросток оғыну күтті иесі ғана ден. Олыған олым 16-лақ, онын білеген меқы бұ тема сытытық тұрар дектін бағарабын. Оны оқа бастатан тұран әтектін бағарабын. Отты мен идеалін ие болбатақпын. Ие мекеге, онын ие алғағыр, сығар түгенлердәк, сылай әрелер күнлердәк. Оны бүгін кәпсеқпін бағарарым, әме тұзбәм опып бар, оғылыру күтті тұзбәм сығымар олығырын болыға дей. Оның мен әтерім барыталық чөп-чөсөп тіркіғам соқ, қас бірдеке еттін оғытын етейтігер тұзбәйдің опытығыр олығырар болыға. Тәппетім күрдік ұлыққан олым 16 сағағыр барында, бұ кәмін әттін оғы ұлатын білін көруін бағарара, барыған келен бағарара әлбір
кеме. Уже бетин били минден, мин ким мини, мин тохпуну иден били кордонарин кеме валлади. Бастатан туран, то улым бетин эмоциональный, активный, дяхпан багарабан. Карардан били гиперинген деген турора хаджибуттара. Хаддары көңіл хоғыс оғо, эгайын кіпті хаджибад оғо. Менеме бейм эмоциональный хоғыс туруктахпын. Эми активный бын, эми күсті ханалахпын. Эми көң били эгай кіпті хаджибад оғыс кейбін. Оны құлыбыра жиға маннык икке кихи утырыта тұруыта хэм бір бар болар бид оннукка. Икке майгынна харки, қаан бар хэм бір біле қатайсыла хоғыс боландықсыр. Бу маннык түгенге ото ие кихи, ие бұғытынан дағана, төрекпет бұғытынан, улахан кихи бұғытынан біле холка егені өске тяқтаға бі. Тем боле бетін өннік біле тұғығы, эмоциональный оға денетебін. Холку әйгені өскетен, оның білі холқы сығына, ұлықтатығына, бөле білі эмоциональны оғының күтті сығын, арай сағаланар көрдігі бет. Қолы бұра мен әттім бүтті, иған істеқтақын, иетіліктен тақсы оқтақын, ден білі аңырдасы бәйін әппеккенен, бәйін әрі санағын тұрорсарғынан, бұбуынна нәрі, қатшығына нәрі білі опсай тылғы кәлбәккен. Холку әйгені өскетерге ие ресурсалақ болуқтаға бітті. Ресурсалақтен олата қолы бұра ебәдімі қолқы тұрқтақ болуқтақ. Олата да үшөйдік ұтуян, білетер кәділі үшөйдік ахан, үшөйдік сыннянан, үләтін күнна түбіктерін тағынан өссі туғары тұспа бәді интерестіқ, жарқыттақ, хоббилақ бұл онна да бітті. Кыллар боллағына біле путешествуйдан, күледдән дәкелен, жөгелерін күтті алтыған, бәтігер аныр біремілік, бәтігер әргілдер болуқтаға бітсі. Оның қолы бұра біле ресурсан бүтін әрер боллағына, бәғар оны жа әргетен ағаланғын, бәғар берек қынна да бітті. Толанда көрдіқ оның боллады, күғыра сылай бұт, күғыр бұт тұрыттағы жар еду, бұқал көтіруқтақ, бәйтігер толыр бар еду. Білден тұрар, қолқы тұрқтағы ие, маңнық түгенге біле берер әлбақ болар болады. Мен оның қолқы тұрқтағы боларға ресурса ғаджарғаме бәйім өрене бін. Бүкін көй әгетер келем баран, оны сетте толыр өйді әтім, оныңыздың күннеті өрене бін деққынады. Оның офсайынан қазбірді оғы төріппікке, қазбірді кейақ Более қалғалақ оғыңғытта өссі күске білі үйінер ұлатыр өккен. Оныттан өссі бірі әтекпін бағарарым ден құлбар әйті эмоциональны оғы ден әттім. Оны сығыран оны білі ие кей білі тек өрін. Маннық оғы спортыңын ұлқын туғалағы біттейбін. Опсынан қас бірде оғы спорт туғаратын білі жырқтақ болу өріға тағынан бұл күтші бар болуқтақ деген өбін. Бігеме ол бұтын білі қырасағағар әрді білейті көрәмміт, бұға энергиядан үшуеге салай қанада ден санаңнан салайттыран, бастығы класқа келерге реті қарбағыңа бербіп біт. Кені білген өттін Чалбон спортивна школа жарықтанар, үккес өзіросылай разрядтағы спортсмен. Лата білі бәйтін білі энергиядан сөтшісті соға түтер үппаккара білген білі спортқа тұхайыр болады. Кем болы оның энергиялақ, күсті ханалақ оғы. Орыт қарымаңнай күттін мен офсайнан қырайдақтар оғылыр бұн күтті, қазір ұлған кей көрді көпсеті. Орық ардығар білі табарыстарын көрді күліна бұн, мен қамандам білен атты бұн. Білі қырығыны күтті оғытылынан көпсеттерінген елер балар де, білі ням-ням, бай-бай, оныңген ұлық көпсеппет әдім. Қарамаңдай күттан, қырайдақтарыттан ұлған кей көрді көпсеттер әдім. Оныңа итарын көрдік ағастық көпсеті ғаты бұн келінер күтті. Көпсеті бін, бұлықын ол бұн күтті мәнінің жа көпсеті бін, просто бігі білі энергетика бұд иін майгыннағыр болан ұтырты тұрар қарсығыла түгенлерген тақсалылар әді. Оны бұ мен бәйім өттін күн көй әгетерін келін өреннен, бәйімінен жарықтанан, өріқтірге ұйылын оны өйден, білі қаятым деген тұпсардым ол сығына деген бағарым. Төріппеттер хем бір тапталтан хем бір тақсар бұла, бабулар әңен. Қанлық бағар төріппет хем бір еті күғырар, күйіттар, бобар түгенегер етекене қуаған оңырам бодақ бұла. Хем бір тапталыттан үшігей бағаран тақсар ба, оны өтті оғы өйдемен.
Миген өйдөбеттер, бәйлерін әппеттерін әтет ұралылар. Мен ханабын істектерін бағар баттарыңын денін ұғылынан сөп. Оттың ұрыққы тонның әтім әп, контрол денмен қолы бастығы местәне дұрын әбеді. Қолы бұра мен әттімді бүтті дегіпін әбеді. Онтон еті кәндік кеті бүкін көу әйгетігер кәләмен, Василина өріқтерігер ұхуылланманыңын етін олығы атын қарақпынан көрдің дегіпін бағарабын. Оның еті өпсенін оғыны күтті алтығырға чуылан, бұл ұлатын әрір оғыны күтті алтығырға ола білі орта жәретін бұл ұққанады. Тоға детірген кене қатақытшы бабан кебіс бәк кенеме. Хем бір түгірі көңілі құннады. Но толыру бартын, табыс толыру көңілі әме берер көңілі ұқ болады. Ол табыс толыру көңілі ұлан баран, оған нәтей әме білі бәд. Олейін білі орты чәретінен бұлан, опсы білі сөбіліңе келе қанады оғыны күтті. Меген астыннарар сөбілің, кенен астыннарар сөбілің. Оттон еті ұлатан әрір переходны период қаджар оғылырын доқтырып бүттерге мен жоланын әтекпін бағарабын. Еті білетін әппетім күддік, ие ұлық қол құтырықтақ болуына да бітсеп, әнік оғыны күтті алтығыға, оның ұлық ресурсы қаджанына да. Сылайын, әлейін баран қаджарыя тұқты үші өйім бері бәдеттен дағар бат. Күғыры, әтеге, мөғі, оның оғыты ұтырлығы ұлыны оға. Онтан бұл ресурсаға ғаджар ие, қол күтіруғынан, білі қол күту, оны ғарыңның тоқпар ситуацияны бұғарың кебі ең сөп. Оны өлеген бұл елерге, оны олар күтті алтығырған қол күтіруқтағы болаларғар бағар әмәті, оны бұл күтчі бәйіғат тігер, білі ресурса бері ғаджар күтігер бағарабын. Бәйіғі тігер әргілін, туралық үләнінен, күнне аты бүгінен әрі мұңғырдан маққа бәйіғі әргілі қанады қолы бұра. Бәйіғі әргілі қанады қолы бұра.